La despedida que duró 100 años. En un pueblo escondido entre montañas dormidas y brumas que nunca se levantaban del todo, vivían Elara y Mateo, dos almas que se amaban con la calma con que cae la lluvia sobre los techos de barro. Desde niños se conocían. Habían corrido descalzos por los caminos de tierra, compartido los panes duros del mediodía y las risas bajo los aguaceros de verano. Crecieron juntos, mirando el mismo cielo, soñando con una vida sencilla, sin sospechar que el destino ya los observaba desde la sombra con una sonrisa torcida. Pero la vida, caprichosa y dura, les tendió una zancadilla. La familia de Mateo, pobres como raíces sin tierra, tuvo que marcharse a buscar fortuna a otros valles. No había trabajo, no había pan. Solo quedaba el dolor de dejar atrás lo que más amaban. El día de la partida, el aire olía a despedida y a tierra húmeda. El cielo estaba gris, y hasta los perros del pueblo gemían bajo los aleros. La despedida fue junto al viejo roble del camino, ese árbol que los había visto jugar, discutir, reconciliarse y amarse en silencio. Elara, con los ojos brillantes de lágrimas, le entregó a Mateo una bolsita de tela. «No es nada», le dijo con voz quebrada, «solo un puñado de tierra de nuestro patio, para que no olvides el olor de casa». Mateo la tomó con manos temblorosas, como si guardara un pedazo de su alma. «Te prometo que volveré antes de que este roble se seque», susurró. Ella lo miró con los ojos llenos de fe, como quien mira el amanecer después de una noche sin fin. «Entonces te esperaré», dijo simplemente, y en esa frase había más amor que en 1000 cartas. Lo que ninguno de los dos sabía era que aquel roble no era un árbol cualquiera. Era un guardián del tiempo, una criatura vieja como la tierra misma. Sus raíces bebían no solo agua, sino también promesas humanas, y aquella promesa tan pura y desesperada tocó algo profundo en él. Cuando Mateo se alejó, el viento sopló distinto. Las hojas del roble vibraron como si escucharan una plegaria antigua. Un brillo plateado comenzó a envolver el árbol, la casa y el cuerpo de Elara, que seguía mirando el horizonte sin parpadear. Al amanecer, cuando ella despertó y miró por la ventana, todo parecía igual, salvo por una cosa: el aire se había vuelto espeso, como si el tiempo respirara lentamente. Los pájaros cruzaban el cielo con movimientos torpes. Las hojas tardaban una eternidad en caer, y hasta el río que pasaba cerca parecía murmurar más despacio. Era como si el mundo entero hubiera decidido moverse con la misma paciencia que ella, solo para acompañar su espera. Del otro lado del valle, Mateo se detuvo en la primera colina y miró hacia atrás. El pueblo estaba cubierto por una neblina brillante. Pudo ver la silueta de Elara junto al roble, inmóvil, como una pintura viva. Intentó regresar, pero una fuerza invisible, suave pero firme, lo empujó hacia adelante. El tiempo lo había reclamado, y ya no podía volver. Elara no entendió lo que ocurría. Para ella, los días pasaban con la lentitud de las gotas en una vela derretida. A veces creía que habían pasado semanas, otras apenas un instante. El pueblo seguía su vida. Los niños crecían, los jóvenes se marchaban, los viejos morían. Algunos regresaban convertidos en padres, otros desaparecían para siempre. Las casas cambiaban de dueño, los campos se renovaban, las estaciones se sucedían con su ritmo de siempre. Pero el jardín de Elara, su casa y el viejo roble permanecían iguales, como si el mundo los hubiera olvidado dentro de una campana de cristal. Los animales evitaban ese lugar. Los perros se quedaban ladrando desde lejos y las flores parecían florecer más lentamente alrededor de su casa. Los aldeanos comenzaron a llamarla la dormida del roble. Algunos decían que era un espíritu, otros que el amor la había vuelto loca y que seguía esperando a un hombre que ya no existía. A veces, alguien juraba verla detrás del velo plateado, siempre joven, con la misma ropa, sentada junto al árbol, mirando el camino por donde se había ido su amado, pero nadie podía acercarse. Si daban un paso hacia esa niebla luminosa, algo en el aire los detenía y los hacía retroceder.
Era un silencio que imponía respeto, un hechizo que solo el corazón entendía. Para Elara, apenas habían pasado unos 10 años. Para Mateo, en cambio, un siglo entero se le escapó entre los dedos. Trabajó, luchó, envejeció. La bolsita de tierra nunca se separó de su pecho. Fue su consuelo y su cruz. Cada vez que la tocaba, el olor de su pueblo le llenaba los ojos de lágrimas. A veces soñaba que caminaba hacia el roble y la veía esperándolo, igual de joven, igual de fiel, pero al despertar, solo encontraba la vejez mirándolo en el espejo. Y sin embargo, en lo más hondo de su alma, algo le susurraba que ella seguía allí, esperándolo, que el tiempo, por alguna razón, no los había separado del todo. Llegó a cumplir 100 años, encorvado, con la espalda vencida por el peso del tiempo, pero con la promesa aún viva en el corazón, y entonces lo decidió, volvería, aunque fuera para morir en su tierra. El viaje fue largo y cansado. A cada paso, el viento parecía recordarle su edad, pero también su promesa. Los caminos que antes eran verdes, ahora eran polvo. Los árboles que conocía ya no existían, y el eco de su infancia se había disuelto entre los cerros. Cuando por fin divisó el valle, el corazón le dio un vuelco. Todo había cambiado, menos una cosa. En el mismo lugar de siempre, el roble seguía de pie, inmenso y verde, envuelto en aquel brillo suave que recordaba un sueño. Y junto a él, una mujer joven, hermosa, inmóvil. Elara. Mateo avanzó con las fuerzas que le quedaban. Cuando tocó el velo plateado, su cuerpo lo atravesó como si fuera agua, y entonces el tiempo lo alcanzó. Los 100 años que había vivido fuera del hechizo cayeron sobre él de golpe. Sintió como el aire se volvía pesado, como su piel se arrugaba más, como el cansancio le trepaba hasta los huesos. Elara, al verlo, soltó un grito de alegría. «¡Mateo!». Corrió hacia él. Sabía que volverías tan pronto, pero al llegar a su lado, se detuvo. Ante ella, no estaba el joven del que se había despedido hace unos días. Era un anciano de cabellos blancos, de mirada cansada, pero con el mismo amor brillando en sus ojos. Mateo sonrió débilmente. Sus labios temblaron y murmuró con voz apenas audible: «Antes de que se seque», y señaló el roble. Elara miró hacia arriba. El árbol estaba más verde que nunca, con hojas nuevas que parecían brillar bajo la luz del atardecer. Su promesa estaba cumplida. Él había vuelto antes de que el roble se secara. Mateo cayó de rodillas y se recostó en su regazo. Elara lo sostuvo, con lágrimas corriéndole por las mejillas. Él la miró una última vez, y una paz profunda se dibujó en su rostro. Luego cerró los ojos, con una sonrisa tranquila, y su alma se fue como una hoja que cae sin ruido. En ese momento, el velo de luz que había envuelto la casa durante un siglo se disolvió en el aire, como si despertara de un sueño demasiado largo. El viento sopló fuerte, el roble se estremeció, y las campanas del pueblo sonaron sin que nadie las tocara. Cuando los aldeanos corrieron al lugar, encontraron a una mujer joven llorando sobre el cuerpo de un anciano desconocido. Nadie entendió lo que había pasado. Solo el roble, testigo silencioso, parecía saberlo todo. Elara vivió el resto de sus días cuidando el árbol y recordando a Mateo. Nunca volvió a casarse. A veces, por las noches, se sentaba bajo las ramas y hablaba con él, como si todavía estuviera a su lado. Y cuando el viento soplaba entre las hojas, juraba escuchar su voz, respondiendo desde algún rincón del tiempo. Y cuando la luna llena iluminaba el valle, algunos decían ver 2 sombras caminando juntas alrededor del roble, una joven y un anciano, unidos por una promesa que había durado un siglo entero y que finalmente el tiempo no pudo romper.